Avannarmi piffissaarititaasoq. Piffissaarititaasut minutsit 10 naammassilluinnarpoq. Taamaasilluni unamminerup immikkoortuataappaa. Aallarteriaannanngorpippoq. Ukioq kingulleq trenngortuusut I-69 ukiut marluk finalertut taaseraqqallutik siuaqqapput. Frisparkit aallaqqaataanissapput. Umeruummermi Nuuk arsamik aallartitsisuussooq. Dommerit utaqqiinnarneqarput. Taanilli sinaani aamma aallartitsisoqaqqaalaarallarpoq. Ullumikkut oqaluttooruteqarpunga Uwe Frederiksen. Uangalu Mads Henrik Jakobsen. Teknikerpullu assiliisoq Jørgen Brandt Clemmensen. Piareersimavugut. Unammineq aallarteqqippoq. Minutsit kingulliit 20 aallartipput. Pissanganarpoq Nuup målinnut aqqut qanoq ammarniarlugu oqaloqatigiissimassanersut. Isersimatinneqartut allanngorsimanngillat. Aamma Nuummi unammineq aallartimmalli Nuummi isersimasuusut taakkuinnangajaasassuupput. Paarlatsissimaataat eqqarsaatigaagut. I-69 periarfissarsiorpoq. Nunni Brønlund. Unammineq norsittuulaarunarami. Immaqaluunniit Karo Dahl tuneriaraluarlugu. Unammineq naammassippat paasitinneqarnikuunngilagut KNR-ikkut toqqaannaq ujaminnannerit aallakaatinneqassanersut. Taamaassanngippat YouTube-ikkut ukiullu ilinngivi aamma toqqartorneqartut aallakaatinneqarumaarput. Masukkullu I-69 arsamik ingerlatsivoq. Sinaaniit Nuuk aallartitsisooq. Toqqaannaq sakkortuumik iserteriaraangat qulaatereerai, måli qulaatereerai, måliminngaanniit. Siuliinnerusumik isertitseriarnissamut periarfissamik pissarsisoqarnikuunngilaq. Unamminerup innikkoortuata aappaani. Makuli arsartuusut tamarmik saassussipiloortartuupput, tunuatungaani, tunuatungaminni tunioraateriuginnarneq ajorput. Sekundit sisamat sinnerlugit arsamik aallartitsiniarnermi. Qaangersimammagu. NÛK illuatungaani arsartuusut taamaalillutik periarfissamik pissarsipput. Målit ungasinngisaaniit. I-69-ikkulli arsaq tigoqqippaat naamik. Aap. Siumut qulaatigut tunniuteriarneqartoq iluatsinngitsoq Nuuk arsamik ingerlatsissalluni maanna periarfissarsiorpoq Mimi Brønlund taamaattoq 3-7-imik siulliuffigineqarluni. Mimi Brønlund aqatillaqqissorujussuuvoq. Uani unammersuarnermi isertitaqarnerpaat aappaat. Aappaattut massakkut inissisimallarpoq Mimi Brønlund. Nuummi arsartuusoq. I-69 siumut tunniuterigaa Aila Platonimik siulliuffigineqareersoq. Ainalu periarfissaalluarsinnaasoq. Nammineerluni isertillugulumi Emma Thomsen. Umereernermi. Unamminerup immikkoortuata aappaa aallarteqqammersoq. Minutsit pingasungajaat ingerlareersullu. Siullermeerluni isertitsivoq. NÛK-kkut ataasiartillugit. Unammineq naligiiffioreqqisoq. Immaqa oqaatigilluinnarlugu naligiinninngoqqipput. Imaallaat. Aamma aana tulleriinnarmik Nuuk periarfissamik unnerlugu pissarsigaluarpoq, taamaattorli asserneqareersoq sinaaniit aallartitsissapput. NÛK-kkut isertitsinerminnik arsarnertik sukkatittorujuuvoq arsarnerat. Uani naligiinnissappata minutsit marluk marloriarlugit unammineq ileqqunnassaaq. Minutsit tallimat siuliorneqarumaarpoq unammineq naligiiffiulluni taamaatissappat. Kaudal. Patricialli arsaq siulliuffigalugu sinaanut anisikkaa. NÛK-kkut sinaaniit Emma Thomsen. Kingumukanneq Mimi Brønlund naamik, Mimi Brønlundip arsaq aallartissavaa. Aamma minut sekundit sisamat sinnerlugit aallartitsiniartoqarsimammat I-69 arsaq taakanngaanniit aallartissuaat. Aap. Isiginnaartut nipitunermik. Nipituniarsaassuugut. Kisitsisoruna. I-69 siullermeerluni periarfissamik pissarsillualaarikkaluarpoq. Unamminerup immikkoortuata aappaani. Aanalu naamik. Nuup uani isertitsinermi imaallaatigineq malugisinnaavarput. Kisiannili aamma NÛK isertitsereerneranit soorlu I-69-ikkut arsaq paarinerulaaleqqagaat. Mimi Brønlund illuatungaaniittoq. Emma Thomsen tunigaluaraa. Annika Kvist Jensenimit arsaq sinaanut anisippaa. Kingumukanneq Mimi Brønlund. Målit uniulaannguarlugit målmand pointitortikkaluarpaa. U-69 arsaminiallatsivoq. Kinerna Kleist. Arsaarneqarluni arsaq pigiinnarneqartoq. Soorlu una Nunnip Grønlund qasulaalersimaagunartoq. Aamma uani unammersuarnermi isersimangaatsiartarpoq. Nuummi pingaarutilissuuvoq. Arsartut tamarmik pingaaruteqaraluartut kisianni aamma immaqa aqitsilluarsinnaasutut oqaatigilluaannarlugu. Aqitsilluarsinnaasut arsarnermik paasinnilluarsinnaanerusut siusinerulaamik isersimatinneqartarput. Sumiluunniit timersornermi aamma tamanna takussaasarpoq. Kisiannili unammersuarneq aallartimmalli NÛK-kkunniit arsartut minutserpaaluit isersimaqqaariarlutik aatsaat parlaallattaalertarput. Nanna Platou. Kinerna naamik Christina Nielsen. Qaangerigaluarluni arsaq anisiinnartooreeraa. Ukua unammisut utaqqiinnartuunngillat. Aana periarfissaq, Karita Elip pissarsiarisaraluaa. Maria Louise sassarluarnermigut assiillualaarippoq. Tassa oqaatigiinnarigaana uku arsartut unammisut utaqqiinnartuunngillat. Tunuata tungaanit utaqqiinnarnatik saassussiniartut tikipallattarpaat. U-69 sinaaniit ilummut aqitsissalluni maanna piareerpoq. Taamaattorli Nuup arsartuisa ilaat eqqoriarlugu arsaq animmat teqeqquaniit. Aajuna NÛK Mikael Tobiassen arpatissinneqaraluartoq arsarlu inortulaarlugu. U-69 maanna arsamik ingerlatsivoq. Tunioraanneq ajunngivissumik ingerlatereerlugu. Anisiinnartoreeraat maannakkut Nuuk sinaaniit aallartitsissaaq. Uani aamma tunniuteriarneqartoq sakkortunerneqareersoq U-69. Maanna periarfissarsiussalluni maanna piareerpoq. U-69 tunioraallualaaraluarpoq tunniussarlu kingulleq. Presserluarneqarnermikkut tunniuttaanuunngitsoreeraa NÛK-kkut. Saamiata tungaanit sinaaniit ilummut aqitsissapput. Uku unammisut aatsaat taama presserneqartigipput. Unammersuarnermi unamminerit siuliinit tunioraallualaavillutik presserneqarnertik atorluarlugu. Saassussilluartaqisut maannakkut imminnut. Ima oqaatigilluinnarlugu unammisut tamarmik sukkasuujugamik. Imminnut akimmisittaapput periarfissarsiorniarnermikkut. Annika Christiansen illuatungaani tikisimaneqanngitsoq Arnaq Borup Egede. Massakkullu teqeqquaniit I-69 ilumoqitsassaaq. Nadia Aaja Lundblad arsaq qaniliivissoq. Numeralugu Karo Dahl arpatassikkaluaraa. Målmandeqatigiillu tuniinnarlugu. Niviaq. Kingumut kannertunniussaraluaa inortulaarneqartoq. Taamaalilluni sinaaniit Nuuk arsamik aallartissaaq. Aallaplaatu. Ilummut. Emma Thomsen. Tortorsuarmik misiliigaluarpoq. Målilluunniuinnarlugit. I-69 qujaatigut siumut Arnaq Borupimut. Tunniussaajunngikkaluarpoq. Taamaattorli Nuuk tamanna akornusersoreeraa. Arsamik ingerlatsipput. Massakkullu sinaaniit Nuuk ilumoqitsassapput. Kaala Platou kingumut kanneq Emma Thomsen. Mariam Jensen. Annika Christiansen kisimiilluni. Iliminik siuarsimaqateqarani arsaq anisiinnarlugu. Aana periarfissaalluarsinnaasoq kisiannili ilaminit utaqqiseqaqqaarnerminit I-69-ikkut utipallaareersut. I-69 målimiittuata ajunngivissamik Christian tunigaluarpaa taamaattorli unitsinngitsuulaareeraa Nuuk. Uani siulliuniunnermi Nuni Brønlund arsaq tungiminukartoq illersulereerlugu inissisimasoq tunua tungiminiit tiguarneqarluni uppisinneqareersoq. Unamminerup immikkoortuata aappaani siullermeerluni NÛK frisparkimik pissarsivoq. Laila Platou. Emma Thomsenimut. Nikalla Tobiassen. Aana periarfissaq. Isertittumulumi Nuni Brønlund. Uani unammersuarnermi isaatitsillualaavinnikoq. NÛK-kkut marloraartillugit isertitsivoq. Taamaalilluni aamma oqaatigisinnaalerparput isertitsinerpaanut Nuni Brønlund massakkut ilannguppoq. Isertitsinerpaaqatigalugu N-85-iminngaanniit. Niviaq Skifte Knudsen. Aanalu arsaq inortulaannguarlugu malitsiinnarlugit isertitseqqinnissamut pissarsingajavilluinnarsoq. Aviana Marti. Emma Thomsen. Peqqissiallassinnarlutik. Nuuk periarfissarsioqqilerpoq. Siumut tunniuteriaraa. U-69-ermiunit siulliuffigeqqaarsoq. Imminnut arsaattaapput. Emma Thomsen periarfissalluarsinnaasoq. Målillu niuinnarlugit arsaq normillugu misiliigaluarpoq. U-69 sinaaniit maanna aallartitsissaaq. Patricia. Kingumukanneq Annika Christiansen tuniniarpasippaa. Aap. Kimmernaq Kleistimut tunniuteriaraa tunuata tungaanulli. Tunniulluanngitsoorpaa. Ida Julie unamminerup immikkoortuata aappaani isikkoqartoq isertinneqarsimavoq. Soorluuna Christina Nielsen periarfissarsingajavinnerminit målmandilu siulliuniullutik. Annaasseriarnerminit Nadia Aajap perianngikkaluarluni naalliisimasoq. Soorluuna aamma frisparkiliortutut uani nalilerneqanngilaq. Aap. Arsamut pilerninnerannaammat. Tusialaaraluarluni ajornerusimanngimmat. Isersimaannalerpoq. Naamik, dommerip unammineq unikaallatsissimammagu aningallassasoq. Heidilu isertinneqarpoq, I-69-ikkuni anføreriusoq. Aap, arsarneq ingerlaqqissinnaalerpoq. Nuuk arsamik ingerlatsiniartut. Annika Christiansen. I-69-ikkuni oqaallaalaavileraluarpoq tunniussaarlutik kingulleq. Inuppilinnittoorneqareersoq. Unamminerup naammassinissaanut minutsit qulaaluat. Sekundit 57 amigaataasut. Nuuk marloriaqqalluni sioqqanngillarpoq. I-69 maannamut ataasiarpoq. Maannalu I-69-iminngaanniit Arnarpoorup Egede periarfissarsiorpoq. Nivi Thyssen, Karo Dahl arpatassikkaluarpaa. Karo Dahl sukkasoorsuugaluarpoq arsarli inertulaannguarlugu. I-69 siumut. Annika Christiansen ungasianiit. Arsaq aqilluaraluarpaa målip qulaatilaannguarlugit. Nuuk ajunngivissumik Karo Dahlimut tunniuteriaraa siulliuffigineqareersoq maanna I-69 saassussileraluarpoq, taamaattorli arsaq anisereeraat sinaaniit. Unammineq nalingiffioqisoq. NÛK kinguareeraluarluni angummateqqereertoq. Suliannerusumik periarfissanik pissarseqqittoqarnikuunngilaq. Uani dommeri sikkerpoq. Aallartitseriarnerani 5 meteri ungasissoqarpaassasoq. Taamaalilluni aallaqqaataaniit taakanngaanniit aallartitsereerput. Christina Nielsen, qaangiullualaaveriarluni. Ilinnut tunniuteriaraluaraa. NÛK-kkut tiguneqareersoq. Imminut arsaattaaterujoorput. Unammineq soorlumi sakkortusiartornialersoq. Minutsit sinneruttut. Naligiiffioqisumi tuavioriartuaarneq arsagassissasoq ilimanarluinnarpoq. Ukuli unammisuusut tunioraallaqqeqigamik. Aamma pissanganaqutigiinnarpaat tamanna. Kikkut iluatsitsinerujumaarnersut. Laila Platou arsaq anisilluaannarlugu. Nuuk maanna sinaaniit ilummut aaqqitsissalluni. Siumut tunniuterinnga iluatsinneqanngitsoq. I-69 team timeout. Aamma allanngoriarnissamut massakkut piffissaagallartillugu. Minutsit ataaseq oqariartiginnissaq tunisarineqarpoq I-69-imiit. Minutsit ataaseq oqaloqatigereerlutik. Maanna aallarteqqissinnaanngorput målimiit. Maria Louise sinimukanneq. Emma Thomsen. Aamma nammineq misiliisinnaavoq. Aammalu misiliigaluarpoq assersaarisuusorlu Arnaq Borup Egede puinnarlugu. NÛK-kkut saamiata tungiminniit teqeqquani qeqqanoorussapput. Kingumukanneq naamik nammineq misiliivoq. Målit napasuani ulaannguarlugu. I-69-ikkut arsaq qumukaaterusaarpaat. Ilimillu tunniuteriarluni naatsorsunnersiulaarlugu. Massakkut. Malugisinnaavara. Aviana. Aviana. Periarfissaq pissarsilluarsinnaagaluarluni arsaq unikaallatsikkaluaraa. Emma Thomsen ajunngivissumik qaangereerluni ungasianiit sinaaniit misiliigaluarpoq. Målillu toraarnagit. Soorlu una massakkut Nuup eqqartorsimagaa siuaqqanerminni I-69 arsaq ingerlatinnerani tunuarsimaarallaannarlutik, tunuata tungaani utaqqimaarlutik. Tassa unammersuarnerup aallartinnerani Illannuukkuakkut ilisarnaatigivaat presserillutik arsartigaamik supilerlutik tassa tunioratillaqqeqigamik. Kisianni maannakkut timeoutertoqareernerani utaqqinnikannernerullutik aajuna Christina Nielsen målmandip arsaq asseraluaraa arsaq tungamminikarpoq nangiinnarlugu. I-69-ikkut marloraartillugit isertitsivoq. Unammineq naligiiffiusorujussuuvoq. Eqqoriaruminaappoq kikkut ajugaajumaarnersut. NÛK team timeout. Unammisut arsallaqqeqisut, utusiullaqqeqisut, toqqaannaq misiliisorsuunngitsut periarfissamik ajunnginnerusumik ujartuillaqqeqisut. Qanormita NÛK timeouternermi allannguerusuppa? Masakkullu Nuuk periarfissarsiuleraluarnera. I-69 assereeraa. Teqeqquaniit. Soorlu una Laila Platou nukilinngikkuni aamma nukilerpasippoq. Christina Nielsen. Qaangiiniartoq Mikael Tobiassen arsaq sinaanut anisereeraa arsaq aallarteqqinneqarpoq. Ukua arsartut marluk siuanukarput imminut qanippallaarlutik paattooqatigiinnikkut arsaq annaasooreeraat. Oo. Aap, massakkut I-69 sinaaniit aallartitsereersoq periarfissarsiornialerput. Patricia arsarluinnanngilaq taamaalilluni Nuuk talerpiata tungaaniit sinaaniit aallartitsissapput. Nunni Brønlund. Kingumut Emma Thomsen. Mikael Tobiassen. Nunnimut. Minutsit tallimat sekundit 15 amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Aajunalu Karo Dahl målip eqqaani utaqqilluarluni arsaq tungiinnanukartoq. Nangilluinnarlugu målip napasua aqqusaartillugu isertippaa. Karo Dahl NÛK-kkut pingasoraartillugit isertitsivoq. Aap, massakkut aamma utaqqiinnarunnaarlutik pressereerput Nuup arsaattui. Pissanganassaaq unamminerup sinnera qanoq kikkut toqarumaarnersoq. Aap. I-69. Manna arsamik ingerlatsiniaraluartoq, tunniussineq periarfissarsioq. Nuuk sinaaniit aallartitsissaaq. Immaqa arsartuusut tamarmik isertitseqqinnissartik qularinngilaat, tassa tamarmik periarfissarsiullaqqittuupput. Kisiannili aamma tamarmik assersuilluartaqigamik. Unammineq kingulliusoq. Ukiut kingulliit atorneqartut. Annerusumik annertoqarnikuunngilaq. Annertoqaqqinnikuunngilaq. Christine Nielsen. Arsaq tunniussineq sakkortunaalaareeraa, I-69-ikkut arsaq sinaaniit aallarteqqippaat. Naamik, Arnaq Borup Egede sakkortunaalaarlugu. Taamaalilluni Nuuk målmandinik aallartitsissapput, Nadia. Siumut Karo Dahl tikisimaneranngitsoq. Arnaq Borup Egede. Arsaarninniaraluartoq, NÛK-kkut arsaq suli paarivaat. Aamma taanna periarfissannguussinnaasoq. Taamaattorli tunniuteqarneqartoq, Luutsinniorsoq. Aallaqqaataaniit Nuuk periarfissarsiornialerpoq. Kingumukanneq Karo Dahl. Emma Thomsen. Qanormita, Karo Dahl. Kingumukanneq. Niklas Tobiassen. Unni Brønlund. Arsarneq tutseqqaameqqaariarlugu. Tassa NÛK-kkut piffissaq ingerlatilaarniarlugu. Arsaq kingumut tunniutippattaavaat uninngaqqaalaartarlutillu. Minutsit pingasut sekundit 20 amigaataasut. Nuuk siumut qulaatigut Vivian Thyessenimut tunniuteriarneqartoq, iluatsinneqanngorsoq. Målimiit. Arsaq sinaaniit aallartinneqassasoq domeri oqaatigereeraa. Siumut, qulaatigut Patriciamut. Siumut, qulaatigut. Aamma taamatut iluatsinneqanngorsoq, I-69 manna arsamik ingerlatsisarpoq. Niklas Tobiassen arsaq siulliuffigalugu, Navigator Thyssen. Arpatasseriaraluaraa. Aajuna periarfissaalluarsinnaasoq qaangiilluarsinnaagami arsaq kingumukanneq tunniunneqartoq. Laila Platou eqqissiivilluni tunisassarsiaqqaarpoq. Tikivinneqarnissani utaqqeqqaarlugu måleqqaani, aajuna Navigator Thyssen tikisimaneqanngitsoq Niklas Tobiassenimit. Niklas Tobiassenip takulluareerlugu. Taamaalilluni NÛK sisamaraarluni isertitseqqippoq. Målinik marlunnik siuarsimalerlutik. Aatsaat taama siuarsimatigisoqarpoq uani unamminermi målinik marlunnik. Måli ataasiinnarmik nikingasajaareertoq. Minutsit marluk, sekundit 20 amigaataasut. I-69-ip suli Aajuna målmand kisanngorulluni. Annika Christiansen. I-69 pingasoraartillugu isertitsivoq. Laila Platou assersuiniarnerminit. Uppittoornermi kingorna Annika Christiansen målmandip kusanngorneranit isertitsivoq. Taamaalilluni målinik ataatsimik nikingaqqalerput, Nuup sisamaaqqalluni I-69 pingasuartoq, aanimalu arsaq anisimasoq. Thomas Karlsson, Karl arsaq isertikkaluarpaa. Målmandiusulli dommeri tusaasimalluni qisuarianngereerpoq. I-69 tuniuaanniartoq, assersorneqareersoq, sinaaniit I-69 aallartitsissaaq. Nunarput B siumut. Uanilu namminermi siullermeerluni isersimavoq I-69-imi nummer 10-mi kiatilik Karen Louise Weberlein. Tassa I-69-ikkunni aamma isersimasuusut sivitsortumik isersimammata qasuersaartinneqarallarpoq. Patricia Simeonsen. Minutsi ataaseq sekundit 45 amigaataasut. I-69 sinaaniit. Teqeqquaniit. Aa, teqeqquaniit. 5 meterimilli ungasissuseqartussaasoq dommeri sikkarpoq taamaalilluni aallaqqaataaniit. Emma Thomsen, Karo Dahl naamik, Nanni Brønlund tuneriaraa. Nanni Brønlund kingumukanneq, Emma Thomsen. Målip eqqaaniittuusoq Karo Dahl tunigaluarpaa arsarpaalumi. Kisiannili Paalia aamma arsaq siulliuffigeqqillugu. Aanalu Arnarpoq B tunniussai iluatsinngorsoq. Karen Louise arsaq unitsinniktuulaaraa. Minutsi ataaseq sekundillu 19-it. Tassa arsarneq. Suli ajornavinngilaq angumateqqinnissamut I-69. Aap, arsarneq. Sekunderpaaffissamaniannialerpasippoq. I-69-ikkulli tunioraalluartariaqarput. Arpatassiinerit siuarsimasuusunullu ungasianiit tunniusserinerit angummanniarunik pinaveersaartittariaqarpaat. Periarfissamik atorluaaniassagunik. Mikaela Tobiassen arsaq peerluaannarlugu. Sekundit 56-erluinnaat katernerupput. Unamminerup naammassinissaanut NÛK sisamaaqqalluni siuaqqasoq. I-69 pingasoraqqasoq. I-69 massakkoorsumik ingerlatsivoq. Silatusaartumik I-69 tunioraattariaqarpoq. Angumateqqissamuni. Karen Louise Vetterlein. Aanalu Mikaela Tobiassen. Karo Dahlimut. Periarfissamik aamma pissarsingajavilluinnarpoq Emma Thomsen. Heidi Jensenilli. Qanorooq. 29 sekundit amigaataasut. NÛK talerpiatungaminniit teqeqquaniit qeqqanoorissooq. Tassa NÛK-kkut sungiusaasuat arsartuminut oqaluppoq. Tunuata tungaanut piareersimasoqartariaqartoq. Qanormita. Sekundit 15-it. Nuuk arsamik massakkut paarsivoq. Sekundit 11 katernerupput. Tamarmik siuassisut piumasarigaluarpaat. Ungasianiit isertitseriarsoq Nadia nukinguteqarani siumut. Taamaasilluni unammineq naammassivoq. NÛK sisamaraarluni pissartanngorpoq. I-69 pingasoraarluni to-nngortoq. NÛK-kkut pilluaqqavagut aammalumi I-69-ikkut. I-69 ukioq kingulleq tre-nngornikuulluni ukioq manna to-nngorpoq. NÛK-kkut ukiut tulleriisillugit pissartanngorput. Assut eqqoriaruminaappoq uanni, uatsinniit, uani unamminermi kina arsarluarnerpaatut toqqarneqarumaarnersoq, toqqaarniarluni aamma nalunassaqaaq. Holditut tamarmik ikioqatigiilluaqimmata. Unammineq naligiiffioreqqisoq. NÛK marlunnik siuaraluarnermi kingorna NÛK ataaseqaqqilluni isertitseqqereeraluartoq. NÛK. Unammisut periarfissaqatigereerpata arsarluarnerpaamik eqqaasaqarpat takussuarput ujuminnitsinerit akissarsititsinerit ukiut iligiivi. Sukkut aallakaatinneqassanersut. Soorluuna ukunani iligiinni I-69 aamma NÛK ukiut iligiinni toqqarneqartuni. Ataasiinnaajunanngitsoq toqqarneqartut. Uanilu arsarluarnerpaatut toqqagaarput, tassa marluugamik. Marlunnik toqqaasoqassaaq uani finalemi unamminermi. Toqqagaarput, tungujortuni. Maria Louise Balle! I-69-ikkut målmandiat Maria Louise P. Berthelsen. I-69-ikkunni toqqagaavoq. Illuatungaani. Aamma eqqoriaruminaappoq uatsinniit. Tamarmik unammisut arsarluaqimmata. Nummer 9, Emma. Nummer 9-mik kiatilik. Emma Thomsen. Emma Thomsen. NÛK-kkunniit arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Pissarsiarivaalu. Unamminermi toqqagaanermi pissarsiarineqartartoq taavalu. Tiitorfiit T-41-kkut logoanik assiliartaqartoq. Aap. Uani unammersuarnermi. Holdet iligiit. Qanoq kalaallisut taassavara kingulliullutik. Imaluunniit qallunaatut oqaatigilluinnarlugu sidstinngorput. Qasigiannguaninngaanneersoq Kussak 45. Taamaalluni nummer 8-nngorpoq. Kikkummaajuk ukua? K-33. K-33. Aap. Qaqortuminngaanniit taakkuunnguatsiarpoq. Aap. Nummer 7-inngorpoq UB-83. Aap. Taava nummer 5-inngorniunnermi ajorsarlutik nummer 6-inngorput. T-41. T-41. Aasianninngaanneersoq. Taavalu unamminikuuaat N-85, taakkua nummer 5-inngorput. Taava nummer 4-nngorput. Uani ullormi unamminermi siulliullutik unamminikuusut. TM-62. TM-62. Kulusumminngaanniit, Tunumiit. Taava nummer 3-nngorlutik B-67. Nuumminngaanniit. Taava nummer 2-nngorput Ilulissaninngaanneersut, ukioq kingulleq 3-nngortuusoq. Ukioq manna 2026 2-nngorpoq. Taamaalilluni ukiuni tulleriiaasilluni pissartanngortuupput NÛK-kkut. NÛK-kkut iligiit paanimiit immaqa oqaloqatigiikkallarlutik. Mauna unammersuarneq naliliiffigilaarlugu oqaaseqariartulaarlutik anillaqqapput. B-67-ikkut ujuminniinnissaminnut inissereersimasut I-69-ikkut suli bænkiminnit issiapput. Suna utaqqisaanerpa? Ujamiliisussat piareeqqapput. NÛK-kkut paanimut sassaqqipput atisariartarfiup tungaaniit. Taamaalilluni ujaminnatsitsinissaq aallarterinnanngulerpoq. Siulliullutillu akissarsisuussapput. Ilimanarpoq nummer 3-minngaanniit, 3-nngortuninngaanniit, B-67. Tassa I-69-ikkut iligiit utaqqisaaginnalerput. Ujuminneqarnissaminnut sassarnissaat. Yes, NÛK-kkut pissartat majuareeriarpata taavalu I-69-ikkut nummer 2-nngortut oqareeriarpata. Ammaanersaammat nalaani pisinnaanikuunngitsoq massakkut kommunalbestyrelsi sinnerlugu Inga Jeremiassen oqaaseqalaassaaq. Inga, takanna. Tassa ammaanersiornermi pisinnaasimanngitsoq Inga Jeremiassen oqaaseqaqqaalaassooq. Ataqqinartut arnat futsalimi arsarlutik sinerissatsinni peqataajartorlutik maani Aasianni unammeqataasut. Dommerit, sungiusaasut, kiisalu aaqqissuisut, Nukiaq 1941. Ullumikkut unammersuarnerit taamaassipput. Arnat futsalimi Nukittuussusersi, niumassusersi, aammalu ataatsimoorlusi suleqatigiinnersi unammersuarnerup ingerlanerani takullugulu. Ilissi takutipparsi timersornermut ateqarfiginninneq qanoq isumaqartiginersi. Unamminerit tamaavimmik nukimmik unammisarnartumik aammalu imminut ataqqinninneq takutitsiffigipput. Unammisarnerit, nuannaajallannerit, arsaammernerit, piukkussaqarnerit, periarfissanik takusaqarnerit, ilami sivisutsit atuakkaasi ilissi suusut isigaarattuinnarpusi. Immissinnut tapersersortarpusi, aammalu immiutiinnerasi ullut ingerlappasi. Tamannalu pissutigalugu ilissiuvoq. Ilissinnuunnaanngitsoq maligassiuisut. Siggarneqqissuit ingerlanneqarput. Taakkulu aamma maaniinngippata unamminerit ingerlanneqarnerianngimmata inuussuttornerinik qujanarpoq. Isikkannik arsartartut ilissi. Isissi pinnasi takusinnaasassinullu niviarsiaqqat aamma ilissinnut isiginnittut malinnaasut takorluuinermik oqartut qularutiginngilaq. Futsali kisimi tassaanngilaq arsamik isertitsinni. Ajugaaffiit ajorsarfiillu. Futsali aamma tassaasinnaavoq ataatsimoorneq, ataqqinninneq, aammalu isikkamik arsarnermik nuannarinninneq, minnerunngitsumillu naggatissaa tikillugu akersuuneq. Aammalu pingaartuuvoq eqqarsartaatsit nassusaa taassuma aamma unammineq ilusilersinnaasarmat. Tamanna tamassi kusanartumik ulluni unammersuarfiusuni tipparsi aamma aallaaqqinnaanngua unammissinnik illerpaamik tamanna takuarput. Pissartanngortunut. Pilluangaaritsi angusarsi pillugu. Tungiusarnerup pingaaruteqarnera timitarsigissi qularinngilara. Peqataasunut tamanut uanni tamassi maanna takkullusi unammiartoqataanersi ajugaanerput isigisassaagut. Tassami unammersuarnermut qujanartumik tamaani sivilersiaqartugut. Ulluni makkunani isigisasi tamaani isigisasi ingerlateqqillugit minnerunngitsumillu ineriartortitassatut siullermik angerlaannarmasi qularinngilara. Ullut maani atukkasi ingerlateqqinnissassinnut unammisseqqinnissassinnut ajortoq pissarsissuunnagit. Aaqqissuisut 10. Ukioq manna ukiuni amerlasuuni nalliuttorsiorlusi aaqqissuinerpassuassinnut qujanarujussuaq uummanna isulikkujarma. Suliassinnut annertuunut qujaniarneq annertoorpigaara. Neriuppunga aamma siunissami timersornerup iluani. Unammiat avataani tikittut tamanguassi qanortoq anillamut aqulluarisi. Taamatut oqaaseqarlunga ullunut tunniussassinnut qujanaq. Hello. Ullumikkut april 26-ani ataatsip pissartanngornermut arnat naammassivoq. Ulloq 20 aprilimingaanniit ullumikkut unamminerit 22 ingerlatereerlutigit. Nunatsinni pissartanngorniuttut imatut inissipput. Nummer Kussat 45, Qasigiannguit. Nummer K-33, Qaqortoq. Nummer syv, UB-83, Upernavik. Nummer seks, T-41, Aasiaat. Nummer otte, L-85, Narsaq. Nummer fire, TM-62, Kulusuk. Nummer tre, B-67, Nuuk. Nummer to, E-69, Ilulissat. Pissartanngortut, NUK, Nuuk. Ullumi arfineq-marloqqissaanut aqqissiusunit iluatsilluartutut isigaarput. Tassami ulloq 23. april timersoqatigiiffik ukiumut 85-inngortorsiornera uunga aaqqissuukkusunneranut tunngavilersuulluinnarmat. Timersoqatigiiffitsinni siulersuisuniit KAK uummammik pisumik qutsavigerujussuarparput aamma Kalaallit Nunatsinni taamak amerlatigisut unammisartut unammiartorfigisinnaammatigut. Minnerunngitsumik qutsavissat taannerpaat tassaasoq piumassutsinik ikiuuttut aammalu aningaasaliisut. Qujanarsuaq. Nunatsinni pissartanngornerup 2026 arnat maani Aasianni aaqqissuunneranut aningaasaliinissinnut qujanarsuaq. Mininnagit unammersuarnermi aqutsisut pinngitsoorsinnaanngisakka dommeriut qujanarsuaq ulluni arfineq-marlunni qasujaatsusi tunniusimallusi aqutsinissinnut nersimassaagusi. Naa. Pokaalissannguasi aalaqqaarniarsigit. Aka Henriksen, Daniel Jacobsen, Poul Olsen. Yes. Unammiit tamaavisa qujavugut, naak massakkut pissutsit Aasianni ilissaqartitsiniarnerup tungaatigut unamminartumikkaluarluta naammagittarlusi unammersuarneq naammassisoq pillugu peqataajartornissinut. Aaqqissuisunut tamaasa apussissuarnissassinnik pissaappatsigut, siunissamilu ajunngitsorpaanik pissaappatsigut. Taamatullu qujassutissaqarpugut Singapore aaqqissuisuni. Massakkut Italiat qujassutissaqarpugut B-67. Nomineret nummer 3. Siulliullunilu unammitsineqarpoq B-67-imi arsartuusoq Judith Fleischer aamma målertatigut. Aalajangeeqataalluartartoq uani unammersuarnermi. Aala Nukaaka Lynge. B-67-imi målmandiusoq Aali Pedersen. Arsartuugallartillugu målimut tulangasuusartoq. Qaanittorlu aamma Rina Lynge. Arsarnermik paasisimasaqarluarluni. Tunioraalluarlunilu aamma qaangerluartartoq. Tamaasa ajoqussaanngikkaluarlugit B-67-ikkut. Ujuminik agguaaffigineqarput. Tunngavilersortut B-69, Ilulissat. Aqqutaat tamaat I-69-ikkut ajorsartinneqanngereerlutik finalemi siullermeerlutik ajorsartut. Normu 2-nngortut. Uanilu unammersuarnermi iligiusuni isertitsinerpaagunartoq siullermeerluni. Siulliulluni ajornatsinneqarpoq. Immaqa arnaq. Immaqa uani eqqaasinaarput isertitsinerpaaq Nuummiujummat taavalu N-85. Målinik marlunniusoraara, I-69-inik isertitaqarnerulaartoq. Aap. Naava. Aap. Uani unammersuarnermi NÛK-minngaanniit nummer 27 kiatilik isertitaqarnerpaajalluni unammersuarneq naammassivaa. Taava aamma ikaqqataanik N-85-iminngaanniit aamma. Maria Knudsen. Suu. Christine Nielsen pingajuusimassooq. Suu. Aap. I-69-imi arsartuusoq. Iliminit I-69-imit isertitaqarnerpaasoq. Top 3-niuvoq. Isertitaqarnerpaasuni. 2, 3, taakku arlaat. Immaqa kina isertitseqqaarluusimanersoq siulliulluni suujusinnaavoq. Taamaalillutik I-69-ikkut uiaminik tamakkerlutik tunineqareersimalersut pissartanngortut Tuukkamik uiaminitsinneqalerput siulliullunilu uiaminitsinneqarpoq Emma Thomsen. Tassa aamma ullumikkut angutit inersimasut Sisimiuni ullumikkut ulloq 26 april aallarnerlugu pissartanngorniunneq aamma aallartinneqarpoq. Taannakkut isertitsinerpaavoq. Kingulleq ikkunneqarsimasoq malillugu. Kisianni aamma ullumikkut atuutiinnartoq Nunni Brønlund. I-69-ikkunnilu Christine Nielsen. Taavalu B-67-ikkunni kingulleq ikkunneqarsimasoq malillugu Manumina Reimer. Aap. Isertitsinerpaasaniit naligiittorpassuupput, tallimaartut arfineq-marloraartut. Taava isertitsinerpaasut qulit angullugit isertitsisimapput. Ataaseqartorpassuit, marloraartorpassuit, pingasoraartorpassuit. Isertitsinerpaasulli qulit angullugit isertitaqartuupput. Annika Christiansen, taavalu Christine Nielsen I-69-iminngaanniit. Taava 12-oraarsimasoq naamik ullumikkut isertitsinerit angullugit immaqa 13. Aap. Taava Nunni Brønlund ullumikkut ataaseqannguatsiarpoq, taava 14-eraarluni Nivia Knudsen. Trinngortuni B-67-iminngaanniit anfører. B-67-ikkunniit anføreriusoq pokalimik aallartinneqarpoq Manumina Reimer. Tuunngortuusunilu I-69-imi anføreriusoq Maale Clausen peqatigalugu pokalimik aallerpoq. Pissartanilu anføreri. Pissartanngortuusunit Karo Dahl Laila Platou peqatigalugu pokalimik aallerput. Taamaasilluni ukiup iligiivi. Ukiut tamaasa pissangatigineqartartut. Aap, ukiup iligiivini toqqartuinissaq tullinnguutilerpoq. Taava nuna tamakkerlugu sungiusaasoq toqqartagai. Taavalu uanga piortigalunga oqartortakkat. Arsallammak. Aap, Arsallammammik toqqaqqaartoqarallassaaq. Nunni Brønlund nummer 27, kiatilik NÛK-minngaanneersoq. Arsallammattut toqqarneqarpoq uani unammersuarnermi. NÛK-kkut saamittatuarigunarpaat. Akiuutillammak. Årets fighter. Eileen Pedersen. B-67-iminngaanniit målmandiusoq Aili Pedersen. Årets fighteritut akiuutillammattut toqqarneqarpoq. Taavalu. Arsalerillammik. Teknikereq. Annika Kvist Jensen. Annika Kvist Jensen, U-69-imi arsartuusoq. Årets teknikeritut arsalerillammat toqqarneqarpoq. Isertitsinerpaaq. Immaqa Nunni Brønlund, NÛK-mit arsartuusoq. Tasigilermata. Aa. Nivia Knudsen. Aa, Nivia Knudsen, N-85-imi arsartuusoq. Nunni Brønlundilu isertitai. Nakinnguatsiarunaraluarpoq kisiannili. N-85-imi arsartuusoq Nivia Knudsen. Unammersuarnermi isertitsinerpaatut toqqarneqarpoq. Katillugit 14-eraannguatsiarpoq. Isertitanerpaaq. Aap. Aap. Massakkut kingulliutissuaq ukiuligivi. Ukiuligivi målmandini toqqarneqarsimavoq Nadia Winther. Ukiup iligiivini NÛK målmandiusoq Nadia Aja Lundblad målmanditut toqqarneqarpoq. Aamma Olga Mikkelsen. TM-62 Kulusumminngaanniit ukiup iligiivini toqqarneqarpoq. Sungiusaasuullunilu arsartooqataasoq. Anja Christensen, B-67. B-67-ikkunniillu arsartuusoq nummer 20 kiatilik Anja Christensen aamma ukiup iligiivini toqqarneqarpoq. Karu Dahl. NÛK-milu aamma anføreriusoq Karu Dahl. Arnaq Borg Egede, I-69. I-69-imilu aamma arsartuusoq, immaqa uani unammersuarnermi sukkanerpaatut taasinnaasarput. Aamma ukiup iligiivini toqqarneqarpoq. Tamarmik holdimi allaminngaanneersuupput. Qaanaamik NÛK-mit marluk målmandiusoq taavalu aamma NÛK-mi arsartuusoq marluupput. Sinneri holdimi allamiit. Taamaalilluta illup iluani arnat isikkammigarsarlutik pissartanngornerat ukioq 2026 naammassisinnaalerparput. Pissarsitsinerit naammassipput. Maanngaanniillu qujavugut oqaluttuusut Mads Henrik Jakobsen. Kiisalu Uwe Frederiksen. Teknikerpullu assiliisoq Jørgen Brandt Clemmensen, maanngaanniit qujanaq.